dia ini makan apa ya teman-teman pada zamannya. Apakah dia memakan tumbuh-tumbuhan atau juga makan daging ya? Kalau dinosaurus sudah pasti makan daging ya teman-teman. Dinosaurus. Yang ini juga nih, T-Rex ini kalau nggak salah juga makan daging ya teman-teman. Nah, yo siapa yang tahu nih untuk yang ini makan apa dia teman-teman? Apakah makan tumbuh-tumbuhan atau juga makan daging? Nah, dari mereka ini juga ada ini teman-teman. Ada telurnya ya teman-teman. Nih, ada telurnya, ada 4 nih teman-teman untuk telurnya. Ayo.